basic simple sebenarnya na master nadi master nawi norok ni je komia tomani je norok mania apa norok complete kayaknya bisa senadi tongo o resab mung haparni amjok Mwngo sabo koplai ingno sabo titi hapangni yakni o hiali tlangno nasinglainai nailainai manjulainai salburumno mangpli nailainai o thaini khapangni khasuk song o hasteo bo hani bosarokni bisingo kwbangma resab musupni bisingtui sikla siklirokni khana khogui mannai okra chakrarokni khana khogui mannai mukumu hukumuni kok thaino rwksawi hendari mannai resabui mannai kwbangma tongo borokni sinimungno chung phonuklaiyano yakhaiba borokni sinimungno chung nailaiyano nei wansugui no tuidului orowo kaisa resab mung haparni kok borok bai bono amjok mung nahari tongo o resab mung haparni amjok Mwngo sabo koplai ingno sabo titi hapangni yakni o hai kutui budul hai khorang kutui budulno jekan prana khedari rohode bo musrma kuthum haiji ko bo kutui obo hai kenon teliamura o khoroksa ishorni yaktui rangchakni habai tagui rohorjak bini bo totra wansugo excited nai amjok mung naharlani rok yakhaiba khogui manano bini o khora nangbai tongkhe ani khapang srangai thango kisisa ersalayano khorsalayano khapangni khasuk song o kok thai sabo khol boroman bahaikei khol bo thaio tong puila chini seikrung wansuk krung kok thai khol krung rok resab krung rok wansukmani somudro o habu khapangni khasuk song paithago borok damsa damnaini bagui kamawi thango o jorawono nangkukmani kok thaina kholsabui borokni ishorni yaktui rangchakni habai tagui rohojak totrani ragini bai I hayungo saharo lukurok o kok thaini resab mungno khanabui joto lukurokni khawono nango kwchangma botrai thaio arnino asayo hamjakmung yakhaiba hamjakma kathama o amjok mung naharnai rokni khano khogui titi hapangbai je luwajijak hiali sugui thani bai malnai malkhungsikon lak kaisani hiali bo borok saklaijak nahari jamano nini khorang kutui bai amo jang dabu sasungmaya tamni gani silai pente gereng gereng no tongoi mano geri bongai mano dabu nang bai tongkhe ani khapang serangui angle thango jadu nang faidiba ganao
Chalo. Patala saya kan? Am kirja khasoi. Tam kiri. Jotono kaham Kwchakha abon bisingo jenonari yaku sugya bonun chengnarkha je payaro Khorok khata nandi next year hekaba khanan sing tension ro preparation khapidi noroni bolongma lama tongkho o samung laino ang norno sanai norok tumuno bersama musuh itu mungkin ini normal terus kamu mana normal gua jaga minus tong gua jaga plus apa tuh seman deka as a sabu itu guys ani simito dia no guys normal dosan Sakha program normal at least basic simpan seman enam master nadi normal ni je komia tong mana je normal mania apa normal complete kayaknya bisa senadi jetini mani pasngai norong to sanai besenggo norong itebo krak batalem phai tomo samani silai tak laite se judangan ne khasono
हायनि बागै जे ताबो अराउन्डनि जे पासनि थानाय नरक गोबां प्रेक्टिस खायनो नांनाय नरक नगो थाङै खा बायनि ककरै जे पायरक नरनि ताबो जरा दं तिनि बाय पायाव बातले मुदु तिनि बाय साजा बाय पाया ताबो दंना हायनि बागै खाता बेबायदि ओमफ्राय तिनि जे बातले मुंगो जे तिनि नबो जे पारंनाय रक बरनि मुं साख्लायनो आं खरसा बुं साखागोन जे बुं साख्लायजानाय प्लिज नबि आं गोसोम फायदि नरमि सिनि सिरियाल नाम्बार फैलानो सानाय आं 92 बुकुक सियारि देबरमा बुकुक सियारि देबरमा तुमंगरो तंगखांखै आं गोसोम फायदि ग्रिखा नगो थाङा प्रब्लेम बनो अफिशियल टिटिआइडिसि अफिशियल बनो इनफर्म खायना आं खासंगो इनका 93 मिस्टर बेंजामिन कलय तापुक वेलकम yang besang tadi besang lama tay wa hanteng ni sing sateng singing lainyo 97 Samuel Kolai nono bo besang asu kanya boy koyo 104 Bipul Jamatia ta tongro Trina bono korka inke 110 mung tongkhai yang besang phadi 121 serial number pulung Semaitirian Plung Semaitirian Kribo nokor kana 125 Subrai Deborma Tongmukhur Besang Phadi 129 Langmo Jamatia Bobo Krina 121 Krishna Deborma Tongmukhur Besang Phadi 134 Vishal Deborma 135 Akash Tipra Tini जों तिनी टोटल 13 नम्बर्स जों सिलेक्ट खायना रखा जे पायर नर खाता बायदि नरमनि बसकामते लामा दंखो नर फाइट खायि नरमनि सिं लाइनो नर चिनि मुं याफादि चिनि दिबा हास्तेव चिनि तिनी जे पाइने नर बाय मालाय लेने तिनी जे पायां दंनाय नर बाय ताकलाय लियाबा खालिते साइन मालाय लेखरने आं खासमा हामाय खाता बायदि जतन नर नाङै दंनि